ладуагал садуатта сидела хайнена цуннаси ахвада бекала хирюхо цундуак аужада дaqaza yerюхо сидела хайнена дюхуас хюга бюсанаш ларина мерзанаб ейина кога хахваттинчу хайнена дуак хаста нена дуак хаста декала хирюхо цундуак аужадах дaqaza yerюхо нен мырзо хагнаюа қиетариус яхтахна ларьела хайнана дюхуас хюга цундуак хасталах хирюхо декалла цундуак аужадах yerюхо дaqaza сидела хайнена хирюхо декалла гуайхуна садуатта ялхушю ханана يناتي دغنواس دي صحاس يوغا دغنا ينيحواس دغنواس يويلحون دوك حستين إيالخاح ديليرير سخلدحون